Ada hari-hari di mana hidup sebenarnya sedang tidak jahat sama kamu. Tidak luar biasa, tidak juga hancur. Hanya berjalan pelan seperti seharusnya. Kamu bangun, menjalani rutinitas, dan semuanya terasa cukup terkendali. Tidak ada kabar buruk, tidak ada konflik besar yang menunggu di depan mata. Tapi anehnya, justru di momen seperti itu, dada terasa sedikit tidak tenang. Pikiran mulai mencari-cari sesuatu yang salah, meski tidak tahu apa. Seolah ketenangan itu mencurigakan dan harus dicurigai. Seolah bahagia tanpa alasan itu tidak boleh dipercaya. Kamu mulai bertanya dalam hati, ini beneran aman atau cuma sementara? Dan pertanyaan itu tidak datang untuk membantu. Ia datang untuk mengusik. Pelan-pelan merusak rasa cukup yang baru saja muncul. Kita jarang menyadari bahwa pikiran tidak selalu ingin kita bahagia. Pikiran hanya ingin kita selamat. Aman dari kekecewaan, aman dari rasa sakit yang pernah datang sebelumnya. Masalahnya, pikiran tidak bisa membedakan bahaya nyata dan ketakutan lama. Jadi, ketika hidup mulai tenang, ia justru menjadi lebih aktif, menggali memori yang sudah lewat, kesalahan kecil yang dulu terasa besar, kata-kata yang seharusnya sudah dilupakan. Bukan karena kita lemah, tapi karena kita pernah terluka dan belajar untuk berjaga. Sayangnya, penjagaan itu sering kebablasan, sampai kebahagiaan sendiri yang diserang. Overthinking sering menyamar sebagai bentuk kepedulian. Ia datang dengan wajah yang terlihat dewasa dan bertanggung jawab, seolah berkata bahwa kamu hanya sedang berhati-hati. Padahal yang terjadi, kamu sedang melelahkan diri sendiri. Pikiran berputar dari satu kemungkinan ke kemungkinan lain. Semua skenario buruk diputar ulang, meski belum tentu terjadi. Kamu mencoba mengendalikan masa depan dengan kecemasan, dan itu tidak pernah benar-benar berhasil. Yang tersisa hanya lelah, kepala penuh, hati semakin sempit, dan kebahagiaan kehilangan ruang untuk tinggal. Kita jarang benar-benar takut pada kesedihan. Yang kita takuti adalah kehilangan kendali atas diri sendiri. Takut jatuh lagi ke lubang yang pernah susah payah ditinggalkan. Takut merasa bodoh karena pernah berharap. Maka bahagia terasa seperti resiko, sesuatu yang terlalu rapuh untuk dipegang erat. Kita memilih berjaga daripada menikmati, memilih waspada daripada percaya, dan tanpa sadar, kita mulai merusaknya sendiri, dengan pikiran, dengan keraguan, dengan ketakutan yang belum tentu nyata. Ada kebiasaan kecil yang sering kita tidak sadari. Kita menunda rasa senang seolah kebahagiaan harus menunggu waktu yang tepat, menunggu semuanya beres, pikiran rapi, dan hati benar-benar siap. Padahal waktu yang benar-benar siap itu jarang datang. Hidup terus bergerak meski kita masih ragu, dan kebahagiaan tidak suka menunggu terlalu lama. Ia datang sebentar, lalu pergi ketika tidak diberi ruang. Bukan karena kita tidak pantas, tapi karena kita terlalu sibuk menahan diri. Takut jika merasa senang lalu harus kehilangan lagi. Maka kita memilih menunda, sampai lupa caranya menikmati. Kita juga sering menetapkan standar yang tidak pernah selesai. Hari ini harus lebih baik dari kemarin. Besok tidak boleh mengulang kesalahan yang sama. Lalu lusa harus lebih kuat lagi. Tidak ada ruang untuk lelah. Tidak ada izin untuk berhenti sebentar. Bahkan rasa cukup dianggap kemalasan. Padahal manusia bukan mesin yang bisa terus dipacu. Ada batas yang jika dilewati akan menyisakan kosong. Kosong yang sulit dijelaskan. Kosong yang tidak terisi oleh pencapaian. Karena bahagia tidak tumbuh dari tekanan tanpa henti. Ada bagian dari diri kita yang terlalu terbiasa bertahan, terbiasa menahan, menekan, dan merapikan luka sendiri, sampai lupa bagaimana rasanya dilepas. Kita bangga bisa kuat sendirian, padahal kekuatan itu sering dibangun dari ketakutan. Takut dianggap lemah, takut merepotkan, takut tidak diterima jika terlihat rapuh. Maka kita simpan semuanya di dalam, sampai hati penuh sesak, dan bahagia tidak menemukan tempat. Bukan karena tidak ada, tapi karena terkunci. Kita sering mengira kebahagiaan itu sesuatu yang besar, harus dirayakan, diumumkan, dan terlihat berhasil. Padahal seringkali ia hadir dalam bentuk yang sederhana. Tenang tanpa alasan, nafas yang tidak tergesa, pikiran yang tidak sibuk menyalahkan diri sendiri. Tapi kesederhanaan itu terasa asing, terasa terlalu sepi untuk dipercaya. Maka kita ganggu dengan pikiran sendiri, kita rusak dengan ekspektasi. Kita hancurkan dengan pembanding, sampai lupa bagaimana rasanya cukup. Titik terendahnya bukan saat kita sedih,
Tapi saat kita merasa kosong meski semuanya baik-baik saja, saat tertawa terasa otomatis, dan senang terasa jauh, kita mulai bertanya apa yang salah dengan diri sendiri. Mengapa tidak bisa menikmati seperti orang lain? Mengapa selalu ada jarak? Padahal jawabannya sederhana tapi menyakitkan. Kita terlalu sering melawan rasa bahagia, karena takut kehilangannya, karena takut jatuh lagi, karena belum percaya bahwa kita pantas. Mungkin kebahagiaan tidak pernah meminta kita sempurna, ia hanya meminta kita hadir, tanpa terlalu banyak syarat, tanpa terus-menerus menguji diri sendiri. Hadir di momen kecil, di jeda yang tenang, di rasa cukup yang sederhana, tanpa perlu merasa bersalah. Bahagia bukan hadiah untuk yang paling kuat, tapi ruang untuk yang mau jujur. Jujur bahwa lelah itu nyata, dan tidak apa-apa. Kamu tidak rusak karena sering merusak kebahagiaanmu sendiri. Kamu hanya terlalu lama hidup dalam mode bertahan, terlalu sering berjaga, terlalu jarang merasa aman. Sekarang mungkin waktunya pelan-pelan menurunkan tameng, bukan untuk ceroboh, tapi untuk bernafas, untuk memberi ruang pada diri sendiri. Tidak semua rasa senang harus diwaspadai, tidak semua tenang harus dicurigai. Beberapa hal memang boleh dinikmati, tanpa rasa takut. Kamu tidak perlu berhenti berpikir sepenuhnya. Kamu hanya perlu berhenti menyakiti diri sendiri lewat pikiran. Bahagia tidak perlu disabotase. Ia hanya perlu diterima. Pelan-pelan, hari demi hari, dengan keberanian kecil dan kejujuran sederhana. Kamu tidak terlambat. Kamu tidak sendirian. Dan kamu tidak harus kuat setiap waktu. Itu sudah lebih dari cukup.